Hello guys, welcome back to another video. Tuni video hi het ding u ahin na, tulai thuboi ipi boi em ti jong imu soh kei ding u ahin, social media ho a, Middle East gam a thu aboi in, chujeh a chu keiho crew ho jong kalen thei talou u ahin, ajeh chu airspace kikhah na, chujeh a chu kalen thei talou u ahin, jan hi thuboi kipatna hi jan hi ahitan, jan hi ahi. Jan hi chule kei off kahi in na, off kahi pet ahin, jan hi ahi, hiti ahin, ka imu in, ka imut le hin, pung 12 ha pung 1 ham ma hi ahin na, hung kipatna hi. Nilhah lang pung 1 ham ma hi ahin, ka imut le, government in ikhat, ipi ham, emergency alert na. Mi jouse phone a alert ahin thot uvin, chuchu alert ahung gin jeh a chu, agin chu gim nei val in tin na, chujeh a chu kahung kha ahin. Imut nop lai tu tah chu hung ging chu, ipi ham, ipi ti sei tham, idip lha hut jing na, ipi ahi, ipi ham thuboi jong chu kahet lou, ka imut jeh a chu, chuchu ahung gin a bou chu kahet, kaga ve in, kahong, ka phone kahong in, chua pat a chu kakhang in, kanung imut thei talou, ka phone kaga vet le, thuboi ho kamu in na, message ho a, ipi ham ban le, WhatsApp group ho in kaga vet le, thuboi chu kahin he in, chujeh a chu, chi thu ahung boi jou a pat a chu, sot talou pi chu airspace ahin kha nau na, airspace ahin kha un ahile, flight jong hung landing thei lou, chule flight jong take off thei lou ahitan. Chujeh a hi Doha mun a um chengse crew ho jouse jong kipotdoh thei talou, duty flight nei ho jong ahita chu che thei talou ahi ti ka um dan uva. Chule layover a gache a hung kinungle ding ho jong hung kinungle thei talou na, airspace kikha phat a chu. Chuchu ahin, chujeh a hi chomkhat hi, thu phat kah a hi airspace kihon kah a hi keiho crew ho jong kalen lou ding u ahitan na, hiti hi ipi ham update kingah jing ahitan i in mun a pat a. Adeh a chutabang ho itu teng le hin ipi ham, in a kium lou in ku, i sopi u le i nao toh kium lou hijeh a hin ipi ham, ipi ti sei ding ham, lungthom jong um ji na, aban le lungmon jong um ji lou na, hijongle, sah le langa kona mi, u le nao te ho, chule loi le pai mi themkhat in hichun na phat phat nam ti ho jong in dong uvin na. Tu le tua vang hi keiho accommodation ho hi ima aboi pon, imacha atong kha pon na, ima aboi pon, aban jongle company in, ipi ham company in jong potdoh ding aphal lou, chutah jongle, government in jong mi in, like, ipi ti sei ding ham, potdoh lou ding, aban le, mun safe place, chutah le mun, iti sei ding ham, open space hilou na, ajeh chu open space a hi aboi nom ji in, chujeh a chu open space a pot lou ding, amahon a recommend chu in mun, in sunga um ding bou hi, in ding a recommend uvin. Tua hi update kangah u ahin, tuni jong flight ijat ham khat kicancel kit in, jan hi jong flight tamtah, flight atam, alengdoh ding jouse kicancel a, ahung lut ding jouse kicancel ahin na, chujeh a hi flight imacha leng talou. Tua hi update kangah u ahin, tuni ho chu crew tampi tah in standby kanei uvin, standby chu adih tah a chu home standby kanei u hihen lang, airport standby kanei hijongle, duty a dinga kiging jing a kium jing ahin, ahivang tuni chun ahin khel uvin na, standby a pat a chu rest eipe uvin, jinga vang kho standby kanei nalai in, crew ho jousen jinga vang kho standby anei ahin. Chu, jinga kho thu ahung phat na le flight jong kan operate mai thei u, ahilou a jongle thu hi aphat lou a jongle, hiti chu ki operate thei lou lai mai thei na, operation hi hung ki resume thei mai thei, ki resume thei lou lai mai thei ahin. Hijeh a hi government update chule company in update eibol u kingah jing ahin. Tua hi, tuchung hiche thil asoh hi avel thumna ahitan. Avel thum channa ahitan, vel khatna chu ahile, kei training kabol lai. Training kabol lai chu khatvei hiti tabang in hin thu ahung boi kha kit in na. Chuchunga chu ahile chun, training kabol lai tah u ahin, Aboi sot pon na chu jong a chu, akihou lha pai pai uvin, nikhat ham bou aboi in, ajing a chu, training ho jong phatah cha lha, chule, flight ho jong phatah a leng pan kit ahi in ahivang. Chuban in chun, kalen jou, training kachai kalen jou, kei leave a ka um lai tah in jong khatvei hitin aboi, ahung boi kha in. Tu chunga tabang a vang hi sot lou na. Tu chunga hi asot pen ding in kagel in chule, ti sei dam, aha boi jep, ti dam na amasa sanga chu aha boi jep dan in kagel in, jan hi ho a jong chu ipi ham keiho kom lah a hin a, keiho umna ho toh hin akinai in, keiho umna kom lah a jong hin agin hat dan dan chu, vel nga vel gup jen hi jan langa hi kinong jal a hung ging ahi in. Window ho jong ga kithing lou kit nalai na. Ti chu, chu agin jou a chu kei jong, kaki achai in hijongle. Chomkhat jouvin chun athip phat in, athip tan, ahung thip phat a chu kei jong ka imut ahi in, ka imut le. Jingkah, ka ga imut ahi in a, ka imut thei lou cha chu. Jingkah lang ka ga imut le. Pung ijat ham, pung 8 ham a hi hung ging kit in na. Tia chun ka kithou in ka imu thei tapon. Tua hi, hita hi, restless kihi ahi in na, akoi koi jong crew jouse ahi in chule. Doha mun a umdan ho hen lang chule, agam dang dang a layover chi ho hi jongle na, ti chu. Ipi kigot ti dan um thei lou, bol ti dan um thei lou ahi na, ipi ati kihe lou jeh ahi. Hivang a hi, tu le tua hi keiho ima boi lou na, keiho umna lah jong ima boi lou, keiho accommodation lah jong ima boi lou ahi in. Chule, jing ho le thu ahung phat jep a le, ahilou le thu ahung phat ahile, keiho jong flight katha operate thei ding u ahitan, chujeh a chu, jinga thu ahung phat a flight kan operate thei nau jongle, kan update ding u ahin, tua hi aboi hi Qatar bouseh hilou a, Middle East gam jouse hi boi ahin na, Bahrain ahin, chule Dubai, Abu Dhabi, Qatar, chule tua, Iran ahin, Israel ahin, hicheng hi ahin na tu le tua hi, adang vang hi kahepon na. Hicheng aboi jeh a hi, Gulf, Middle East sunga hi, airspace jouse kikha a, chujeh a chu, hoilai lai mun a hung lut ti jong lut thei lou, apot ti jong pot thei lou hitan. Tua hi passenger tampi tah jong, ipi ham, airport a na stranded dan u ahitan. Jing ham le hung phante tin kagel in, hung phanante tin kagel in na. Ipi chu hile, ken ima kasei thei pon. Chujeh a chu, hoilai lai mun a um kihiu jongle, Qatar mun a um hihen lang chule, Dubai, Abu Dhabi kahepoi na, i umna cheh uva, dam sese lou hiu tin, chule, in langa um hon, hiche video nana vet uva jongle, taonan kigel doh u hitin, crew tampi tah, hita chu, Dubai a tong loi, chule, hilai mun a, Qatar a um kahiuvin, chule, crew kiu hilouvin na, natong dang dang a, mun dang dang a, aviation kiu hilouvin mun dang dang, field dang dang a tong jong mi akium tauvin na Middle East gam a hi. Chujeh a chu keiho dinga jong, nin tao kop un lang. Keiho jong dama hita chu kahung thah len thei kit uva kanatoh kahin, thah resume thei kit na diuvin na, ave jousen, taona nin geldoh cheh un lang. Chutan chu hitan tin tuni video, aban video le kimuto kit tau hite le.